Me vaka ga nona inaki na Kalou, ka vakacabera kina na rarama, 18:35. Na matasawa mai Lakeba. A cava na noda inaki, noda itavi? Kaya tiko vaqo e dua na peresitedi mai Amerika, eda kila taucoko, kakua ni taroga na ka me cakava na nomu matanitu vei iko. Taroga ga na cava iko rawa ni cakava ena vuku ni nomu matanitu. Nuitaka ni na bula tu e lomada na noda rawa ni vakadeitaka na ka meda cakava, ka laveti cake kina taumada na noda bula, kua ni guilecava me laveta cake na noda bula vakayalo, na noda vuvale, na veivanua kece eda sema kina, vakabibi na noda vanua lomani, o Viti eda sa tu kina. Ni da kaya tiko ni da lomana na noda vanua, au vakabauta ni na yavutaki tiko na noda lomana na noda vanua, ni da lomana na Kalou. Baleta sega ni rawa ni da lomana ga, da kaya ga ni da lomana na noda vanua, e sega ni yavutaki na loloma ya, me dua na yavu kaukauwa, baleta me rawa ni cakava kina na Kalou o koya e lako kina na noda loloma, na ka e na rawa ni cakava o koya ni sa lako tiko yani vua na noda loloma ni koya. Na bale ni noda lomana na Kalou, ni da lomana na Kalou, eda sa lomana tiko na noda vanua. Ni da sa lomana na Kalou, eda sa lomana na noda vanua. Kaya tiko vaqo na Vosa Vakaibalebale 34, na tikina e 13. Na yalododonu ena laveta cake se na vueta cake na noda matanitu. Na laveti cake na noda matanitu, e sega ni vakatau na ilavo, sega ni vakatau na ivuku, sega ni vakatau na koroi, sega ni vakatau na cava tale. Ena vakatautaki na nodra bula na tamata yalododonu, qo era lomana na Kalou. Au sa vakanuinui tiko ni sa rosi kina ya, eda na sega ni na galala tani na vakanananu ya meda tovolea na kena noda igu taucoko vei keda da sa tiko oqo, meda tovolea meda sasagataka meda laveta cake na noda vanua ena noda bulataka na ivalavala dodonu e savasava ena mata ni Kalou. Na sala duadua ga ya ena laveti kina na noda vanua. Eda sa mai donumaka tiko na siga edaidai. Kevaka e sega na siga nikua, au vakabauta ke sega tale ga na ikatini ni siga eda sa lako tiko. Ke sega na siga nikua, na ika-12 ni Okotova, 1835. Ke sega na 1874. Ke sega tale ga na 1970. Ke sega tale ga ni da mai toka vakaoqo me vaka e dua na tamata vosa bibi. Au vakasoqona toka e vica na itukutuku, au sega ni mai lotu na siga levu me vaka e via, laini me vaka e rogorogo dua tani tiko na nomu. Macawa oqo sa vosota toka na noqu lako tiko ni vuli ena vuku ni viavia leqa tiko voli ena yagoqu, sa vakavinavinaka ni sa rawa niu mai qarava na itavi ena yakavi nikua. Au a tovolea meu sema mai ke, mani vaka e sega ni waqa rawa na sikinala ni noda tu live. Sa mani vaqara live toka na vanua, mani sema sara ina wasewase Davuilevu. Eratou tayade, eratou lotu tale ga vakawasewase mai na bitu. Mani vakasoqona tiko mai dua na itukutuku e a cauraki toka i kea me baleta na inaki ni siga nikua. Au nuitaka ni na rawa ni na vakadewataka vei keda me rawa ni vukei keda ena noda vakananuma na bibi ni siga nikua. Sa wili tiko vei keda na noda lesoni. Ena 1833, ena loma ni dua na matasiga, ena koro ko Utui, ena yanuyanu vakaturaga mai Vavau, e Toga, matanisiga. Ena loma ni soqoni ni matasiga oqo e a tiko kina o na italatala David Cowgill vata kei na italatala William Dawes. A tiko tale ga kina e dua na turaga iTaukei, o Josua Matenaniu, na turaga ni Nasevou, Nasaqalau, ena vanua vakaturaga o Lakeba. Ena loma ni matasiga oqo, ka vakatokai ena vosa vakaToga na Malaga Vanuafua, a qaravi kina na lolo, masumasu kei na veiwasei ena tiki ni Vola Tabu. Ena loma ni soqoni vakayalo oqo, a qai buebue ena loma i na italatala William Cross na nona cakacaka na Yalo Tabu. Ni sa buebue na lomana, nona sa vakasinaiti ena kaukauwa ni Yalo Tabu, sa qai tukuna ka vakatusa na vosa oqo ena vosa vakaperitania, au cavuta, our next mission field is Fiji. Our next mission field is Fiji. Na vanua me datou na lai veiqaravi tarava sa toka volekati kedatou ga oqo ko Viti. Sa vakaraitaki vei au na vanua o Viti. A vakuria vaka oqo na nona vosa vakaperitania, let us go to Fiji. Me datou sa lako yani ki Viti. Ena 1834 sa toso mai na ilakolako mai Vavau, Toga, matanisiga ki na matasawa, Mataiakusi. Ena 5 na kaloko ena mataka lailai ni siga Moniti, 12 ni Okotova, 1835, sa kele ena matasawa mai Lakeba na nodratou waqa. Sa wawa na vanua ni sa tadu mai na ilakolako, ka ra nanuma ni sa dua tale na ilakolako ni valu. Sa yaco sara na itukutuku vua na turaga na Tui Nayau, ena gauna oya na turaga Roko Taliai, Mai vua na matanivanua, ena kena vosa vakaLakeba, sa rua na tamata vulavula e rau sa cade mai ei. Sa vakadonuya na turaga Tui Nayau me rau sa kau yani ki na valenivanua mai Vatuwaqa. Sa soli na ivola vua na turaga Tui Nayau, ia na ivola mai vua na Tui Toga. Kaya toka vaqo e dua na itukutuku ka lewe ni vola au cavuta. Na lotu ena vakataudeitaka se vakadeitaka na vanua. Na lotu tale ga oqo ena vakabula na veiwekani. Na lotu tale ga ena vakabulai Viti. Na lotu sa cabe ga yani mai na vuvale ki na vuvale, mai fale ki fale, mai na vanua ki na vanua. Au sa loloma yani. Rau kila na turaga na veiwekani e semati rau ena vuku ni vola ya. Sa ciqomi na ivola mai vei ira na turaga na Tui Nayau, o Ratu Taliai. Sa batabata na iwau. Sa vakadavori vakamatauno na moto. Ni ra sa ciqoma na lotu i Jisu. Sa tete na lotu ena 1837, sa tete yani ki Bau. Dina ga ni ra laki tiko ga ena baravi mai Cuba. Ia sa yaco i Bau na lotu. Ena 1835, era sa ciqoma na Roko Tui Dreketi me sa lotu tale ga o Burebasaga. Sa kaya na Roko Tui Dreketi, sa sega ni rawa ni na vakasukai iratou tale, baleta sa dua na ka vou eratou sa kauta mai ena vanua. Sa tete yani ki na Vualiku, na vanua vakaturaga Cakaudrove, i Somosomo. Sa tukuna na turaga o Ratu Yavala na vanua kei na luve i Ratu Kilakila, au cavuta. Sa matanisiga lasulasu sa cina tiko oqo. Ia sa matanisiga dina ka dodonu o koya sa lako mai Toga matanisiga. Sa tete na lotu i Jisu Karisito ena veiyasai Viti, ki na veiyanuyanu, ki na veibaravi, ki na colo ni noda vanua, ki na veikoro ni cakacaka. Sa tubu na lotu i Jisu Karisito. Sa 59 na iwasewase me yacova mai oqo, 325 na kena tabacakacaka vakaitalatala. Ena noda vakananuma na imatai ni ka e yaco ena siga nikua, meda vakunea tiko ga na cakacaka ni veivakararamataki ena noda vanua lomani oqo ko Viti. Ena dua na gauna sa vaka meda beci keda tale mai vakamalua na buto. Au nuitaka ni da na duavata kina. Ni sa tini na itukutuku oqo ena masu nei Reverend John Hunt, John Ewaniti. Kaya vaqo na nona masu: Turaga na Kalou, ni nanumi Viti. Ni nanumi Viti na Kalou. Ni nanumi Viti na Kalou. Emeni. Na veivakararamataki ena gauna ni buto. Na veivakararamataki ena gauna ni buto. Rua na vosa veibasai na vosa oqo na rarama kei na buto. Sega ni rau na tu vata rawa na butobuto kei na rarama. Na butobuto na gauna ga e sa yali kina na rarama. E sega ni dua na gauna me na qaqa kina na butobuto. E yaga meda na vakadeitaka na vakasama ya. Sa vakararamataki oti na vuravura mai na iVakatekivu wase 1, na tikina e 1 ki na 3, sa wili tiko vei keda na noda lesoni. Na iVakatekivu sa bulia na lomalagi kei na vuravura na Kalou. Sa sega ni vakacokotaki sara. A sa lala tu. Sa tu na butobuto ena dela ni wasa titobu. Sa qai yavavala na Yalo ni Kalou ena dela ni wai. Sa kaya na Kalou, rarama mai. A sa rarama mai. Sega tale ni vakaberabera. E sega tale ni suku vakadua ki muri. Ena gauna vata ga e kaya kina na Kalou, na itaukei ni rarama, me rarama mai. A sa rarama. Na butobuto ka tiko taumada. Na sega ni vakacokotaki ka tiko taumada. Na veiyalayalati ka tiko taumada. Sa vakacokotaki, sa vakataucokotaki, sa rarama ko vuravura, ni sa vosa ko koya na itaukei ni rarama. Me rarama mai. Sema na butobuto ki na vakasama ni valavala ca. Sa kena ibalebale sa sega ni dua na ka vinaka e tu na butobuto. Ka oti ni ka tale. Ni dau cavuti na butobuto ena iVola Tabu, e sema bula sara tu ga ki na vakasama ni valavala ca. Ni yaco mai na rarama, ni na yaco mai na rarama, ena yali ga na butobuto. Sega ni dua na kena veitalanoa, ena sega ni dua na kena veiba. Ena sega ni na vakabesebese na butobuto ke sa yaco mai na rarama. Ni sa yaco mai na rarama, eda sa vakadinadinataka na kena italanoa na iVola Tabu. Ni sa kaya na Kalou me rarama mai, a sa rarama mai. Ni bale, sega ni dua na gauna ena qaqa rawa kina na butobuto. Ena sega tale ga ni rawa vua na butobuto me vakacamuria na rarama. Ni sa na yaco mai na butobuto, sa na butobuto ga, sega ni kena ibalebale ni rarama, na rarama tiko ga. Yaco na gauna ena yaco tale mai kina na rarama, ena vakacemuria tiko tale na butobuto. Au kaya tiko, meu kaya tale, e rau na vakasota tiko na rua oqo, butobuto vata kei na rarama, ena vakasama vakayalo. E rau na vakasota tiko na butobuto vata kei na rarama, baleta ni rau dui matataka tiko mai e rua na kaukauwa. Ia rau na kaukauwa, rau bula vakavinaka sara tu ga. Ia au sa kaya oti, meu kaya tale, ena sega ni dua na gauna na kaukauwa rawa kina na butobuto. Baleta ni a sa viritaki sobu mai o koya na vu ni butobuto. Sa cakava tiko na cakacaka nidai. Ia sa lako mai na Karisito ena vukuna na Kalou, me mai vakararamataki vuravura. A cava na rarama e Lakeba? Sega ni rawarawa na ilakolako eratou lako mai kina na daukaulotu. Niu cavuta saka tu na vakasama ya, matata vakasigalevu sara tu ga na nodratou vakasama, na rerevaki kei na butobuto a tu kina na noda vanua. Ka na tamata, tubu na lovo, na ivalu, na iwau, na moto, veitosoyaki. Vakamacalataki mada ga na kena irairai, ni dau tukuni na kena rerevaki, na kena irairai. Ni dau duatani tu na nodra iseruseru ko na nodra qasini, me kuria tu na rerevaki, na kena irairai. Ia na vakasama ya sa tiko oti na nodra vakasama na daukaulotu. Ia era sa bolea me ra curuma na butobuto, ni ra kila era kauta tiko mai e dua na rarama me mai vakararamataki kina. Ia na vosa e cavuta ko William Cross, our next mission field is Fiji. Let us go to Fiji. Au nuitaka ni da na tiko na siga nikua, eda na vakananuma lesu, eda na rokova ka doka na nodra bole mate na daukaulotu. Era lako vata mai kei ira na nodra vuvale, era mai tauvimate, era tauvimate. Ia era sa vosota me baleti iko, me baleti au, ni ra kila e civi ira na Kalou ena dua na inaki. Era sa sega ni vinakata me ra vakasuka na inaki oya, me mai vakacavari vakavinaka na cakacaka ni veivakalotutaki. Ko era takoso mai kina na kena wasawasa, era butuka mai na kena matasawa. Era sa bolea na veika dredre me yaco, baleta me bula ko Viti. E saka na vakasama e a talai saka kina na qase qo ko Paula. Ena noda lesoni, ena karua ni lesoni ni sa tu vei keda, sa dua tiko ga na tiki ni nona tovolea tiko o Paula me vakatusa na veika sa cakava na Kalou ka tekivutaki kina na nona ilakolako mai na butobuto ki na rarama. Ka tovolea tiko o Paula me tokona tiko na cakacaka sa cakava oti na Kalou ena nona bula. A nona vakabulai koya me vakuria na cakacaka oya. Sa tu kina ni siga oya me bolea na mataveilewai. Se cava ka e nanuma na mataveilewai me baleti koya, sa tu vakarau me cakava vakakina, baleta ni kila ko koya sa sega ni kuri ni tamata, sa ivota mate, me vaka ga sa kacivi koya kina na nona Turaga. Me vaka na kena vosa ka taro kina ko Paula, ko Saula. Qai kaya mai na kena isau, oqo o Jisu, o koya ko sa vakacacana. Kemuni saka na wekaqu, da vakananuma saka tiko na siga nikua kei na veika eda rawa ni vakasamataka me baleta na veika era vakayacora mai ko ira na noda qase, kei na cabe mai na nona rarama ena matasawa mai Lakeba. Au nuitaka ena gauna oqo eda sa lako curu mai Viti, ni sa vaka e cabeti Viti tale mai e dua na mataqali ni butobuto. Ia ka mataqali ni butobuto vata ga ka ra bula kina na noda qase. Ena kena iwalewale vou sa yaco mai nikua, a cava tale ga na kena iwalewale eda rawa ni muria me rawa ni wali kina na leqa sa tu saka e matada? Da vakavinavinaka na ituvatuva e baleta na noda tu valenilotu. Na veiliga mada, na ko sa yabaki 16 me yacova na 20. Mai ni yabaki ya, 16 ki na 20. Oi? Na vale. Au wilika tiko tale e vurevure ni tukutuku. Qai kaya tiko vaqo. Na gauna ni kana tamata, e? Koya na itaba ni bula, kana vinaka duadua na lewedra, koya na tiko na yabaki 16 ki na 20. Au nuitaka ni da rawa ni kila vakatitobu sara. Tovolea mo cakacakataka vakatitobu na vakasama o kaya tiko. Ke sa i koya na nona inaki na Kalou me lewe na kana vinaka duadua, vakabibi na sagana vata kei na tabana ni leqa cake. Kevaka sa vaka oya na ka e nakita oti na Kalou, vakavinavinaka na nomuni soli bula, mo ni vakayagataki kemuni ki na cakacaka ni Turaga. Au vakasamataka tiko niu marautaka tiko na vuna oqo, na vosa e cavuta o Paula ena Roma wase 12 tikina e 9. Ena vuku ni ka oqo, au sa vakamamasu kina vei kemudou na wekaqu, ena vuku ni loloma vakavuqa ni Kalou, mo dou solia na yagomudou me madrali ga vua na Kalou. Ni madrali e dau vakamai, e dau vakamatei. E kaya tiko o Jisu, dou solia na yagomudou me madrali. Ke dou sa solia na yagomudou, vakasamataka, ke sa kana vinaka na kayawa e rui na dau, ke kana vinaka na lewe ni 16 ki na yabaki 20, na lewe ni sa laukana, o sa mate kina, ke kana vinaka, e urouro vinaka. Da qai vakasamataka na nona marautaka na Kalou me solia na nona bula e dua na cauravou kei na goneyalewa, na nona bula me vakayagataki me madrali bula ena vanua e cakacaka. Nuitaka ni dou sa raica rawa na vakasama. Ke bale ni vakayagataki tiko na bula oqori ena vuku ni Turaga, me vakuri kina na cakacaka ni veivakararamataki, me ra raica ko ira na nomudou itokani na cava dina na bula, na cava dina na ka e vinakata na Kalou mo dou vakatakila yani ena gauna butobuto era sa vakatautauvata yani kina ko ira na nomudou itokani, se vei ira na vanua dou na bula veimaliwai kina. Ka tiko vaqo na Joni wase 1 na tikina e 4. Ia ni sa cila na rarama, ni sa cilava na butobuto na rarama. Ia na butobuto sa sega ni kunea. Na gauna e cila kina na rarama, ni cilava na butobuto, na butobuto e yali vakadua. Jisu e kaya tiko na wase 8, Joni wase 8, tikina 12. O i au na rarama kei vuravura, o koya sa lako vata kei au ena sega ni lako ena butobuto, ena tu ga vei koya na rarama ni bula. Au kaya sara tiko, na cakacaka ni veivakararamataki e sega ni noda cakacaka na tamata. E nona cakacaka na Kalou. E talai keda o koya na vu ni rarama levu mai na itotevu, ka kauta mai na luvena i vuravura me mai kaya vakataki koya, o i au na rarama kei vuravura. Eda sa kacivi meda kauta na rarama oqo. Ia, e sega ni kacivi keda na matanitu, sega ni kacivi keda na noda vuvale. Kacivi keda na Kalou meda vakauta tiko yani ka semata tiko yani na cakacaka ni kena kau na itukutuku vinaka. Baleta na itukutuku vinaka oqo e kaya tiko vaqo na Same 119, tikina 105. A nomuni vosa na cina ki na yavaqu, kei na rarama ki na noqu gaunisala. Rarama nona vosa, rarama tale ga na itaukei ni vosa. E rawa ni da vakacemuri laivi na butobuto ni ka dredre sa basika. Baleta na cava? Baleta ni tiko o koya nona rarama. E tiko na kaukauwa nei koya ka talai keda meda lako yani, meda kauta yani na rarama, me rawa ni na vakararamataki tale ga ko ira era sega tu ni vakararamataki. Baleta na gauna e tiko kina na butobuto, e tiko na ivalavala. Da raica na ka sa yaco tiko e Viti na gauna nikua. Sa vaka e mai dusia tiko ni sa yawa mai na tamata ki na rarama. Na gauna e dau cawiri kina na vuravura, ni cawiri tiko na vuravura, e dua na gauna ena cawiri kina sa na yawa tiko mai na matanisiga, kena ibalebale sa na basika mai na butobuto, e? Vakasama rawarawa. Na rarama sa tiko oti e Viti. E sega ni yali na rarama, e tiko na rarama. Na tamata ga sa yawa laivi mai na rarama. Tamata sa Dua na gauna vou da sa lako curuma dina tiko e Viti. Sa siro tiko na yabaki. Siro tiko na yabaki. Da raica tiko na ivolamata. Na veimataqali soqo sa basika tiko. Dua ga na soqo lailai, dua na kena danisi. Dua na soqo lailai. Ia, e vakatauvi keda na veivakavadewa. So a ka vaqo, qori marau savasava, qori marau vanua. Sa cava e dua na itavi. Ia au na taroga. Au nuitaka ni da na sega ni vakamamadataka na nona mai mate na Karisito ena vukumu kei na vukumu. E dua na kena dra. Kua ni taura vakamamada na dra ya, me kaya kina me ulubale kina vuku, mo cakava e dua na ka e lomana. Kevaka eda sa via lotu, au kerea meda sa lotu sara vakavinaka. Kakua ni vakatara e dua na soqo vakavanua se cava me rawa ni vakabulabulataka na yalomu mo veitucake. O iko na tamata au sa kacivi. A sere cava iko tucake tiko na matanisi? Au sa veibolei keda tiko na vakasama. A sere cava? Oi keda sa tiko kila na sere a buli. A buli tu mai na dela ni mateni. A buli tu mai na dela ni vadranikau. Keda sa kila. Se cava? Ni qai wasea. Au sa gadreva ga meu madautaka na itukutuku. Baleta sa dua na gauna oqo ni sa lako curuma tiko, sa vaka e tetevi Viti tale tiko mai na butobuto. Dina ga ni sega ni veikanakani. Ia eda sa veikanakani tiko ga ni vakarau. Eda sa nanuma meda vakasosomi Viti kina e dua na ivakarau vou. Sa yaco tiko mai na gauna oqo. Kakua ni taura vakamamada na lotu, kua. Baleta e lako mai na Luve ni Kalou. E lako mai na Luve ni Kalou e vuravura. Na Tui ni tui, na Turaga ni turaga, na Kalou ni kalou, me mai mate ena vukumu. Kua ni taura vakamamada na ka. Meda via cakava kina na ka. Era sa vakaloloma na luveda, meda vakamurimuria tu, vakamurimuria tu na veika eda cakava. Dina ni da kaya, sega ni soqo vakaveiwekani. Dina ni soqo vakaveiwekani. Sega ni dua na kena ca, meda soqo ga vakavinaka. Kakua ni vakatara vakarawarawa na cakacaka ni butobuto me kuitaka na nomu bula. Dei tiko na nomu vakabauta, sa siro tiko na yabaki. Levu tiko na break up, levu tale na breakdown. Au sa vosa tiko vei keda tamata soli bula. Eda sa kacivi, kaya tiko vaqo o Jisu vei iratou na nona tisaipeli, Maciu na kena wase 5, na tikina e 13, tikina e 14, tikina e 12, kemudou na masima kei vuravura. Na vanua eda tiko kina mai vaikanakana. Sega ni dradranuka na ivalu ni bula. O keda meda sinai na ikanakana ni nona vanua eda tiko kina. Keda tale ga meda rarama, toka na ivalu ni sila, meda rarama. Ni da tiko na vanua e dodonu meda tiko. Sega ni tiko vaqo na vanua vakavatera. Sega. Ia vosa tiko na Turaga, kila tiko o koya, e sa raica tiko mai o koya na gauna oqo. Na levu vei keda na siga dina, ena yaco tale na ivurevure ni butobuto. Vei ira era gadreva me ra raica na rarama. Na veivakararamataki, kaya tiko, na veivakararamataki na butobuto. Qo e rua na ka era na vakasota tiko. E yaga meda kila, ena sega ni dua na gauna ena qaqarauni kina na butobuto. Baleta ni sa druka oti na kauveilatai. Ena qaqa tiko ga na rarama. Dina ga ni sa veilaveti vakacake tiko mai na tevoro kei na ivakarau ni ka eda sa raica nikua. Ia ena sega ga ni qaqarauni. A nona ivotavota sa oti tu o Eli. E vakarautaki o Eli me nona ivotavota na tevoro. Sega ni baleti iko, sega ni baleti au na wekaqu. E sega ni baleti keda o Eli. E baleti koya na tevoro. E sa nona inaki tiko ga oqo na tevoro me kauti keda mai o yau. Veitititi vakasuasiati, vakatukeni. Ya na ka sa, baleta sa nona ivotavota, o koya sa ni sega ni veivutuni. A sega. Baleta nona ivotavota ya. Na tamata ga e rawa ni veivutuni na gauna ni butobuto, na tamata ga. Ia ni se tiko na icegu, au nuitaka ni na vakasamataka sara vakatitobu. Tu mada ena sala, kaya tiko vaqo o Jeremaia, wase 6, tikina 16, vei ira na Juta. Dou tu mada ena sala ka vakararai, taroga na ilawalawa makawa, e vei na sala vinaka, dou lako ina sala vinaka ya. Sega ni ca na ilawalawa makawa, baleta so na ilawalawa makawa ya e tiko ena ka vinaka. So na sala vinaka e kaya tiko na Kalou vei ira na Juta. Na sala ya e veivakalougatataki kina na Kalou, na gauna dou tu vakadodonu kina e mataqu kemudou na Juta. Dou raici Eparama kemudou na Juta, dou raici Mosese. Ia dou lako sivi tiko oqori, dou raici au sara. Niu sa tu mai na ivakatekivu. Nuitaka ni da na rai lesu, da raica tiko ga. Baleta ni da na rai lesu, tao na noda rai, tao ga kei na ivakatekivu vei koya na Kalou vakataki koya. Koya ga na noda itekitekivu. Iperiu wase 12 na tikina e 2. Ka meda vakaraici Jisu matua, o koya e vakatekivuna ena sauma tale ga na noda vakabauta. Nanuma tiko na italanoa kei Pita, na gauna sa takoso kina na loma ni wasawasa, sa raica na veika sa tubu mai, sa veileiyaki, sa yali na nona raica na Turaga. Sa lutu dromu, kalougata ni tagi tale mai ko Pita, Turaga ni vakabulai au, sa qai tara ko Jisu. Na leqa kemudou saka na itabagone, sa gauna bolebole ni sa lako curuma. Sa gauna vinaka ni noda vakadeitaka tu na noda bula ki vua na Kalou. Sega ni rawarawa, da raica na ka sa yaco na gauna nikua, sa vakaloloma na itabagone. Cava daru na cakava? Noda veitokoni keda na itubutubu mai vale. Cava daru na cakava me vukei kina nodra bula era qo? Eda sega ni rawa ni rai tu meda raica na ka sa yaco. Raica tiko, tovolea mo raica tiko na sikinala e basika mai na loma ni vale. Na cava na sikinala me tukuna tiko mai na leqa? Kei na ka iko rawa ni cakava mo walia kina na leqa. Veivakararamataki na gauna ni buto. Veivakararamataki. Tukuna tiko na ka e dodonu, tukuna tiko na ka e savasava. Au sa vakanuinui tiko na yakavi nikua. Rai vakasama ni rua na lesoni ni sa wilika oqo. Da na vakadeitaki keda saka tiko ki vua na Kalou. Da vakadeitaka na Kalou. Raica vakavinaka tale na noda toso, kevaka eda sa soli bula oti, da raici keda tale vakavinaka. Sa voleka tiko ni cava na yabaki. Voleka tiko na siga ni sucu, voleka tiko na tausi na yabaki. Levu na ka ena yaco mai. Oti ga sa baci lako mai na macawa ni veiyalayalati, eda sa baci mai tu me dela tei keda. Au sa sega ni noqu, au sa nomuni. Ia oti ga ya, eda sa baci mai noqu, sa baci mai noqu tu ga, eda sa sega ni nona. O cei na vakaisina? Kaya tiko vaqo na Kalatia wase 6 tikina 7. Dou kakua ni vakaisinai koya na Kalou, sa dou kakua ni vakalialia na Kalou. Na Kalou ena sega ni vakalialia na ka ga o kaburaka. Koya tale ga oqori na ka iko na tamusuka. Sega ni rawa ni da cakava e dua na ka me da vakalialia kina. Vakadeitaka, sa soli bula oti, ke o sa rarama, ia mo rarama ena gauna kece ga, kakua ni rarama ka butobuto. Nomu vosa, nomu itovo, nomu ivakarau, nomu ivalavala, nomu veimaliwai, na ivakarau ni yalomu me tu kina na rarama. Baleta o iko veivakararamataki tiko na gauna ni buto. Qai bera mai na gauna nomu vosa, gauna ni nomu itovo, ka e tu kina. E totoka, vakamatalau, ni raici na rarama ni Kalou. Ia ni ko qai vosa li me tokona na itovo ya, e mate na yalo ni tamata, e tara, e rawa na yalo ni tamata. Me kaya vaqo na oi, e ka dina na ka e yaco tiko loma ya. Sega ni ra rai mai qai veiba vakalevu nodra vakasama. E dina tiko li? Ke baleta na noda bula e dewadewa tale tiko ga na nodra vakabulai. Maciu wase 5, tikina 16. Me caudre vakakina na nomudou rarama ena matadra na tamata, me ra raica na nomudou ivalavala vinaka. Vakarorogotaki. Itavi levu eda sa raica kina. Da veivakararamataki. Veivakararamataki. Veivakararamataki na noda itovo. Veivakararamataki na noda vosa. Meda tukuna tiko yani ka dina ni baleta na Kalou me vakabulai tale ga ko ira era tu ena loma ni butobuto, ni ra gadreva me ra sereki na nodra vakabulai. Na veivakararamataki ena gauna ni butobuto.